mayap a aldo pu ning Ginu. Ini pu ing panibayung dake ning kekatamung tilamsik at lipatu king parokya nang Ima. King kabengian ning bihilya ning Paskung Pamanyubling Mie Bie ning Ginu tang Jesucristo, metung a pekaimportanteng malyari tamung akit, iya pin ing maragul a maputing kandila, kambe da ring mapilan a simbolong makadikit kaniti. Ini ausan tayang kandila ning Paskua, o king English, Paschal candle. Ing kandila ning Paskua, misisindian ya ibat king bayung api a mebendisyun king kamumulan ning misang bihilya ning Paskung Pamanyubling Mebie ning Ginu. Kabang magaganap ing prosisyun palub king pisamban, a nung nukarin makapatdalangan ring sulu, misisindian la naman ring kandila da ring talasalpantaya ibat king api ning kandila ning Paskua. At kaybat, mipuk ya ini king banda nang kaili ning santuario, kadalasan king lele na ning ambo. Dapot, nanu wari ing sisimbulu niting kandila? Nanu la ngan wari ding mialiwang simbulu a makalage kaniti? Ing kandila ning Paskua sisimbulu ne i Kristong sinubling mebie, a minye sala king meto yatu, kaybat neng simbut ing dalumdum ning kamatayan ampong kasalanan. Antimurin, papakit na niting kandila king i Kristo ya ing sulu ning yatu, anti na ning kayang sinabi king Ebanghelyo nang San Juan, bersikulo 8, kapitulo 12. Ing pamanyindi karing kandila da ring talasalpantaya ibat king sala ning kandila ning Paskua, sisimbulu na ing pamisanmetung ning pisamban a tetag nang Kristo. Antimurin, ing pamakiagum tamu king kayang pamanyubling mebie. Iting kandila sapak yang simbulung makadikit o makaukit kaniti. Dapot ring pekaimportanti, apin la ring krus, ing Alpha at ing Omega, ing kasalukuyang banua nung kapilan ya magagamit ing kandila, ampon limang butil insensu. Ing kurus atyu king libutad ning kandila, simbulu ne ing kasakitan a keralan dalanan nang Kristo para king kekatamung kaligtasan. Papakit na rin niting kurus ing kailangan tamung dumalan kasakitan ban miras tamu king ligaya ning banua. Iting simbulu ning kamatayan, megawa yang simbulu ning kaligtasan. Karing apat a dulu at libutad ning kurus, milage la ring limang butil a insensu a sisimbulu karing limang banal a sugat nang Kristo. Ing Alpha ampon ing Omega, sisimbulu na king ing Dios ing kamumulan ampon ing kapupusan. Makalage mu naman kaniting kandila ing kasalukuyang banua nung kapilan ya magamit. At iti sisimbulu na king ing Dios Ginu ya manggaman king alang angga. Antimurin, kaniting pamaglage tamung banua king kandila ning Paskua, anyawaran tamu kang Kristo ing panuanan at antabayanan na katamu kaniting kasalukuyang banua. Mapalyari mu namang maglage mialiwa pang larawan at simbulu kaniting kandila, depende king kaburian ning pisamban. Dapot rening kekatamung pisabi, apin ila ring pekaimportanti a e malyaring mawala king kandila ning Paskua, uling balang simbulu atin lang makatutuk a parti king mismung rito. Dakal a salamat pu king pamakiramdam. Pasibayu pu, ini ing kekatamung tilamsik at lipatu king parokya nang Ima. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie, Domingo ning Mayap a Pastol. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan ing kekatamung kura paroko, i Reberendo Padre Arnie F. Serrano. kapanayan at yang kaganakan ning sablang kapanayan. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo ya ing sinubli alang angga, sasalpantaya kaya, maniwala kaya king alang angga. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kristo ya ing Pasko, ing bayung tipan, yang sakripisyu ban miligtas tamu. Alleluia. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Yang makapanaya, ing ligaya karing banua. Alleluia. Sinubli yang mebie, resurrexit. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. At atyu tana ngeni king kapat na nang Domingo niting makabang piesta ning kekatang kasalpantayanan, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. At tatalaga ya pu ini anting piesta ning Ginung Mayap a Pastul. At ing banal a kapulungan o ing Santa Iglesia, talaga ya naman anting aldo ning pamanalangin o pamangadi para king bokasyun, para dakal a pa pu reng magpari at lungub king bie relihiyoso. At bakanta bebe tayang matampang a pagmasusyan iting Eukaristia, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing kapayapan mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing Paskua mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing bie mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. O mapamakalulung Ibpa mi, tairan mu kami king maligayang kakarinan a pagarian ning ligaya mu. Ban ing malukang kawan mu, akua nang miras kang Kristo, a panibatan ning tetagan ring pastul mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, i Pedro, tinalakad ya kambe ring 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau. Ding sablang memalen ning Israel, sukat dang abalu king masalang tutu king iting Jesus, ing pinaku yu king krus, ya ing gewa ning Ginu at Kristo ning Dios. Inyang dimdam da ning tau iti, meligalig la pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" Pekibat nang Pedro karela, "Painggulut ko karing kekong kasalanan ing balang metung kekayu, at pabinyag kayu king lagyu ning Jesucristo, balang mangapatawaran ding kekong kasalanan, at tanggapan ye ing Espiritu Santo, ing kalam ning Dios. Uling ing pengaku ning Dios para kekayu ya, at para karing kekong anak, at para karing sablang atyu king marayu, ding sablang ausan nang lumapit keya ning Ginu tang Jesus." Migsalita ya pang malambat karela i Pedro, king kapamilatan ning miyayaliwang pamagmatulid, at nganang menabluk karela, "Iligtas yu ing kekong sarili king parusang daratang karing marok a lahi." Ding keraklan karela, meniwala la king keyang aral, at tinggap da ing keyang sinabi, at pepabinyag la. Kanita mu ring aldo ita, angga lang 3,000 katau ring miragdag king kabilangan da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin aku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin aku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatairan na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numan balang. Uling ika ing kakung katambayan, ing pamarug mu't tukud, ilang babie sikanan lub kanaku. yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru keka yang lalanyan. Tula ku e makanyan-kanyan. Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku, kekaba ning bie ku at king bale ning Ginu, manuknangan ku king kapilan pa man. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Nung biasa kong mibata king kasakitan a miraras kekayu, agyang potang darapat kong mayap, bendisyunan na kayu ning Dios para kaniti. Iti ya ing sangkan kung bakit inaus na ko ning Dios, uling i Kristo mismu, dinalan yang kasakitan para kekayu, at likwanan na kong alimbawa, ban kanita, tuki ko king bakas nang delanan. E ya dinapat nanumang pamikasala, alang metung mang kalaraman a meramdam karing labi na. E ya minablas kalibakan inyang libakan de. E na inisip ing ganti ya inyang pepasakitan de. Nune peniwala na ing sarili na king Dios, ing ukum a makatuliran. Dela na la king katawan nang Kristo ring kasalanan tamu, kanitang pinaku re king krus, ban kanita, itamu, mate tana king kasalanan, at mie tamu king katuliran. King kapamilatan da ring sugat a tinggap na, kinayap kayu. Mengari kong tupang melili, dapot ngeni, migbalik na ko king pastul a talaingat da reng kekong kaladua. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ko ring kanaku, at ding kanaku, balu ra ku. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing lulub king kural da ring tupa, at e daralan king pasbul, nune king aliwang paralan, ing taung iti mapanako ya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastul da ring tupa. Ya ing bubuklatan na ning bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing siwala na, kabang ausan na la king lagyu ra, at panimunan na la king paglual da. At nung alual na na la ngan, manimuna ya karela, at tukian de ring tupa, uling balu re ing siwala na. Dapot e re tukian ing aliwang tau, nune takasan de, uling e re balu siwala ing aliwang tau. Sinabi neng Jesus ing talimhaga karela, dapot e ra intindian ing buri nang sabian. Nya pasibayu nang sinabing Jesus karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural da ring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanaku, mapanako la at tulisan. Dapot ding tupa e ra la pakiramdaman. Aku ing pasbul. Ninuman ing lungub king kapamilatan ku, miligtas ya. Malaya yang lungub at lual at makatagpu yang pastulan. Datang ing mapanako, ba ya mung manako, makamate at manyira. Dinatang ku, balang mika bie, bie a labis-labis. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu. Yabak pu. Kumusta na kayu ngan? E ko pa pu mangalingwan. Anya pung mabie pu itang meging prefect of discipline mi king seminaryo, ikami mikakaklase king mi batch. Pisyanan mi ketang retirement house na. At anyang ikit na ke pu, dinawe na keng tunggal-tunggal. Kalawe na kanaku, ngana, "Arne," ngana. "Balu na ku pang lagyung among," ngaku. Reta pung aliwa ku kaklase, akalingwan na no lagyu. O taku, ay, naku akalingwan. Pota gala nga kung pekamasyas buntuk karing seminarista. O, keng pu kasing makanyan, e, reng teachers, ninu mu rang atatanda na reng teachers? I Madam Malamarine, ninung atatanda na mu? Potang teacher ka, siguru ing e ra tatandanan, e retang atatandanan da retang biasa. O kaya extreme, itang alang balu, itang sakit dang buntuk. Ne, makanyan, o kaya itang pekamalagu. Pwede mu naman itang pekamatsura. Extreme la rin, e. Extreme la rin ing atatandanan tamu. Pero ngana pin pu, the sweetest sound that we can hear, keng nanumang lengguahe, ya pin itang potang ausan da katamu karing kekatamung lagyu. E, itang lagyu tamu. Kasi patse inaus da ka king lagyu mu, buri sabian, mapapansin ka, makikilala ka, mare-recognize ka. Inya keni pung ebanghelyu tamu, yang buri kung pigunaman tamu yan. Uling ngana ning ebanghelyu tamu, pakiramdaman da ring tupa ing siwala na kabang ausan na la king lagyu ra. He calls them by name. At ding tupa, pakiramdaman no kanu. Pakiramdaman de kanu. Atin pung metung a kwentu karening makanyan a magpastul tupa, mipadalan ya kaning metung a hiker, at disnan na la pin dening tupa, kambe ning karelang pastul. At karela pu kareng tupa king Mediterranean, dinan do kanung ear tags. Buri sabian maka-number la. Makatabalu do kabilangan. So, atin la keni, maka-stapler ya ba? Keni, tambilang da nung one, two, three, deng tupa. At atapansinan na yata nining hiker, ala lang ear tags dening tupa. Nya menguna la king pastul, ot ala la pung ear tags deng kekayung tupa? Ngana. Ngana, balu mu kasi, dening kanakung tupa, kabisadu ku la rin. Timu ini ngana, pelaguan keni i Pilentud, ngana. Kasi inyang anak i Pilentud, ngana, masalese ini, oneng menakbag ya king bangin, nya, o ita, mepile yang gangin, yan, tikul-tikul ya, nya, Pilentud ing aus ku kaya. Ita, lawe me, patse metung-metung ita, ngana, lawe me, makayaliwa yang dili karela, peka maputi ya, nya ing lagyu na Puti. O ita, ita, lawe me itang markang ita na, lawe me ngana, o, balamu tagpi kanyan, nga, tagpi ing aus na nya, aus ku kaya. Atin la ngang lagyu kanaku rin, ngana. Nung ing potang ausan ku la ketang number, number 55, number 60, e la lumapit din. Pero ausan mu ku keta lagyu da, tagpi. Balu ra yan, lumapit la keni. At makanyan tamu mu pung aintindian ini, ining kain na keni, na ing lagyu, king lagyu, buri ning sabian, kabilang ka, kayabe ka, mapapansin ka, maulaga ka, matimbang ka. Ini pung kekatang ebanghelyung ini, o ini, nya nung biru mu, nung pilan lang libung tupa, atin lang number, buri sabian, ing balang metung, makikilala ya, kabisadu ne ning pastul. Nya nung i-relate taya pu yan, nung ing Ginu yang mayap a pastul, at itamu reng kayang tupa, para ausan na kata lagyu, ing buri na sabian ita, aliwa itang ausan na katang personal name, Arnulfo, ngana ne. Ali, nune, itang ausan na kata king lagyu, buri sabian, kilala na ing balang metung kekatamu. Balu na ing malalyari king balang metung kekatamu. Makananu tamang karakal, e tamu mu one of the many, one of the billions of people around the world. Nune ing balang kareting bilyon a reni, kilala ne, balu na ning Apung Ginu ing malalyari kaya, balu na ing kwentu na, ing kasakitan na, ing pigagap na, ing ligalig na, ing takut na, ing sugat, deng sugat a mengapalyari kaya, ing kasalanan, kapalpakan na king bie. Anya, itamu pu keni, makanyan tamang karakal, aliwa mu akung apapansinan ning Apung Ginu, uling akung pekapamuntuk. Aliwa mu ring mag-serve pisamban. Nune agyang itang e ta na apapansin king kekatang lipunan. Agyang e ta na apapansin kekatamung marakal keni king pisamban. Balu ta la pu reng aliwa nang talinghaga ning Apung Ginu. Atin mu itang, atin yang dinalan a tupa, mawala ing metung nang gawa na. Pantunan ne, anggang e tuknang anggang e ne akit. Uling aliwa mu retang 99, ilang maulaga, nune agyang itang metung a mewala. Sabian na pa pu ning Apung Ginu ngana, maging ing buak yu makabilang. Bes imagine yu, nung pilan tamu pu keni, balu na kabilangan nung pilan la ring buak tamu. Agyang itang ditak na buak keni, kalbu ne keni, balu ye pu nung pilan pa ing buak ing mitagan king buntuk yu. Pero, ne? Pero ing Apung Ginu, kabisadu ne ing limbutang pangatau. Nya ing buri na sabian nini, makanta tamu kaulaga, kaimportante kaya. Everyone matters and is counted. Dapat ing pangadua na pu nini, kaybat na sinabi nita, itang pakiramdaman da ring tupa ing siwala na na kabang ausan na la king lagyu ra, itang next line, masanting ya naman pu ngana, panimunan na la king paglual da. Ing pastul, e na la mu kukulung ketang kural, ne, o ketang kulungan. For protection, for safety, la na patse bengi. Nune iya mu naman ing maglual kareni, e no buburu. E ya overprotective, keni kayu mu, bakat ay pagdala da na kayu. Ali, lulual na la, uling king pamaglual da, mas makapangan lang masustansyang dikut. Mas mipasno la kesa ketang palagi lang makakulung. Potang manamut la la karin, kailangan da naman ing aldo. Atin pa pung metung a kwentu, misan ing, o yan, ing metung a researcher, mipadpad ya karing marakal a tupa, tikid ing magpastul. Manimuna ya karing tupa na. At papanik la ketang bangin, apa, sabian, keng bulubundukin. At nganang mengutang researcher keng pastol, ngana, "O, ba't papanik ya pa pu keng bulubundukin? Karakal naman dikut ken, o." At ngana pu ning pastol, "Ay, ito," ngana, "tutung mardikut keng kapatagan," ngana. Pero ing dikut ken, ing kaya masanting kasi, ing kaya malalaso, uli na ning atin danum-danum. At atin parasites. Keta babo ngana, mas masanting ing dikut, angin-anginan. At mas masustansya itang dikut karin para karing kanakung tupa. Anya, ini pung pastol, talagang dala no retang tupa na, ketang makakayap karela. Ketang makinabang lang masalese dening tupa na. At nung ika-ika tayu pu king Apung Ginu, relate taya, o ining Apung Ginu nung pastul taya, yang liningap manyese kekatamu. Iya mu naman ing magdala kekatamu ketang makapasno at makanawa king balang metung kekatamu. Apotang kaya balamu makanta, ukyat na ka king matas a bunduk pa mu. Ibig sabihin, masakit, balamu atin kasakitan. Neng kaya mas komportable tana keng makanyan, timo, keng bisyu tamu, keng kalokuan tamu, keng kasalanan tamu, masaya na ka, o ita na ing buri mu. Pero ilako na ka pa karin. Uling buri ne pang iangat ing antas ning pamibie-bie, ing antas ning kabiayan. Nya, potang kaya, e malagwa, e saguli. Pero nung nukar na ka ta dadala, yang tune makakayap king balang metung kekatamu. Nya, ing Apung Ginu pu, sabi tamu, e ya overprotective, ne? Atin kasing kekatamu karing pengari, buri da reng anak da, ay, e ka mag-abroad, keni ka Pilipinas. O kaya, e ka mumunta Manila, keni na ka manintunan. O kaya reng aliwa, e na ka manintunan, aku nang bala keka. Buri na ning pengari, akakit ne ing anak na karin. O, makananu ya sumulung, makananu nang lalung apalwal at a-develop ing nanumang gelingan kabiasnan. Makaya makapag-contribute, makapag-share. Kumbaga, mapulyu ya. Sayang ing nanumang adake na king pamilya at king yatu. At ini nga pung Ginu, o ini, dala na ka ketang balamu asnang kasakit, balamu mabayat. At malamang ikayu pu, potang lawen ye ing milabas yung bie. Baka atin ko makanyan a pigdalan, mangabayat, mangasakit. Pero kaybat na nita, akit mu nung makananung dela na ka ning Apung Ginu. Nung nukarin ngeni, mas masanting kabili, mas mayap ing kabilian mu. Amen? Amen. Nya ini pu ing Apung Ginu, ing mayap tang pastul. Sukat palagi tayang pakiramdaman. Masakit ing tutuki kaya, pero sulit. Mabayat potang kaya dala na ka keng mangasakit a lugar, pero iti ing tune makapasno at makaibie kanawan king balang metung kekatamu. Amen. Amen. Talakad tana pu ngeni at ipasiag taya ing kekatang tiwala at kasalpantayanan king Ginung mayap a pastul. Nga ta sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu tang Jesucristo, ing iyang maging pastul ding sabla tang kapatad. Nga tamung manalangin, Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, panimunan mu king kural mung tupa ring sablang maniwala at tatanggap king kekang amanu, at antimurin ding marayu pa kaniti, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring manalig king katuliran, at antimurin ding e paginulut king pamagbenggansa, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding kekang kakaluguran, tuntun keng ustung dalan, at ibalik mu la ring mebating karing lambak ning karalumduman at pamikasala, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, manatili mung antabayanan ding mibubuklat karing pasbul da ring kapatad dang atyu king pamangailangan, at antimurin karing e makakilala king siwala mu, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mu ring magnasang makibat king aus mu, at ding e pa menakit king bokasyun da king bie, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Antabayanan mu ring manimunu king kawan, king kilub ning Santa Iglesia, at pasagiwan ing sigasig da ring magpabaya king obra ra, inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, panimunan mu ring binie ning Ibpa keka. Ipanalangin mi king ila ngan mikabie la, at ing bie mu karing kaladua ra maging masigla, ganap at alang kupas, ngeni't kapilan pa man. Amen. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ding kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, ibayu mu kami kapamilatan dereting misteryo ning pamanyubling mebie. Mananu sanang ing alang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na keng alang anggang tula. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, yang i Cristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirine yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya, la ing makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli niti panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasat at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus a mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me ing pamayapan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anti pu, mikakapatad, masyatang ing pupugayang kapayapan. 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 Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing mayap a pastul, nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap ngeni kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O mayap a pastul, lingusan meng mipnung lugud ing kawan mu, at ding tupang meyatbus king malnang daya ning Anak mu. Papangainturian mu lang tairan king pastulan alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginung Dios a migkalub kaligtasan kekayu at minampun kekayu antimong anak nang tune, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na sana kekayu ing tulang bunga ning bendisyun na. Amen. Ngening mipagkalaman kayung katimawan alang kapupusan, king kapamilatan ning pamanatbus na kekayu ning Ginu, pangaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king bie alang angga. Amen. King pamanyalpantaya yu kaya, mengabait kayung miyuman king binyag. King pamibie-bieng banal, pangaintuliran yu naman sanang miyagum kaya king maligayang kakarinan na karing banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan pu. Resurrexit, sicut dixit. Alleluia.